Así suena el alma de nuestra casa por Pasabordo. Quisiera ser pintor, pintarte mi corazón. Quisiera ser el póster de tu canto. Quisiera contarles que los sonidos que escuchamos en todos los lugares mágicos de Colombia nos llenan de inspiración. Por eso quisiéramos que pensaras en nuestros paisajes, nuestros carnavales, nuestra cultura. Para que así todos juntos podamos saber a qué suena el alma de nuestra casa. Quisiera ser tu diario, gastarme mi salario en un viaje al espacio que ayer vi en una revista. El alma de nuestra casa está en ti, en mí y en una colombiana.